Kecheng si Manja Press Club Executive Meeting Mai Kettle Farm IB along Mai Kangni. Manja hawar angkang birta pacetak asai klem rapet apherang ke doan chingrum pet pen phai kuni achiklo ni phai trainer cap Manja Press Club thirthi pen amahang pathek pondet pen aphi kecheng sia farman bang phumate first Manja Press Club Executive Meeting amai Kettle demonstration from IB along Mai Padoponlo Lapen ingtang rak pen thirthi pen Manja Press Club Kachari Ponji Aphan Khinde de pin pen chedon sar pen dilipan se aphan Mai Phu Arpu Karbi Hills Live apherang ke klembang Phu Mongol Singh Ingti Kathar aphan Kongchun Bang Mate General Secretary Arpu Dunamai Phu Sarlongki Hanse Lapen Indrajit Teron Rup Chun Bang Joy Singh Singnar Lapen Amrit Timung Pachethang Chun Bang Public Secretary Arpu Amir Be Lapen Alangli Along Cherabdun Sar Sonjit Kiso Game and Sport Secretary Arpu Deboram Kathar Organized Secretary Joneson Rongpi Dihin Chun Bang Finance Secretary Elvin Timung Lapen Probinson Crow Dihin Rimbang Mumita Singnarpi Sai Hem Chun Bang Office Secretary Bida Singh Timung Lapen Abirik Ropi Rajesh Hanse Abang Phumate Member Arpu Chedon Sar Khinde Depin Lapen Ingtang Rakpen Manja Press Club ahin pen hawar longri longpat rongroop atok anu kiduk kisung ke boy lapen ason birta pirthe sumindar adang ahok pet abirta pacetak pithek ji aphan kemang padosi cyclem ji chisik ponlo News Tech Report Inglongkiri Abirta Kerong paper penglo lapen pilih labang so platform ben la karbang long andangan itu lamang jahoy pen pachini pon mala pacetak pon ngamdu gelalo Jen itu kedam tang 19 Friday Arni itu noda Manja Press Club Singnang company itu cingwai cingsai si thola sorni thik pon sei pono ase dak pini Manja hawar along the camp ongedan pustame itu cingrum sing labang so mang pathek pono so pen ape itu cingwai pono je executive padonang je immediately pen join president pen hasi ini pado pono masih lalu nitum ke kedamtang jitu niki ke claim pon kacirat pon labang so isi platform tunai presibang lo asedon bang ke bang jilang bang itu Malaysia platform dulu pose kato wis tamel dak pensi dampo lapen labang so akla pensi tu lain je pupi pensi kamera pe dam pe pose ni thelo asini lam te balasi kham chini so thaka itu mengciptakan isi state energi Pande pini letu mata Manja Kettle Farm IBL Kecheng si Manja Press Club executive amai padu polo letu la Manja Press Club amai dapat hekon lage November chiklo 19 ni sampai dapat hekon lo amai dapat hekda dan pini kecheng si Manja hawar correspondent mate kapre news channel to an pen chingrum peten ning si ke dorab ji la pen jakong orang acar jap thiji la pen di serik ache pachoy pen rada farman karjap pen ilitum rada jone rada farman sai ke claim ponje bhamilitum chingrum si pini latak ilitum ne padu ponilo asi pini me padu pon la ke chingsi lo asi nili hen la ni pachin pon